ס'איז דא צוויי זאכן פון דעם אלטן רעבן. איינס קומט פון די בעל שם טוב. אז סליחות איז א משל וואס איינער האט געווען א גרויסע בעל חוב און יענער ווארט, אבער אז ער זעהט אז דער וואס איז שולדיג דער לווה אז ער הייבט אן צאלען, זאגט ער אויב אזוי בין איך שוין דיר מוחל די רעשט. אזוי זאגט דער בעל שם טוב, דאס איז סליחות. סליחות איז מער ווי צוזאגן, מען דארף שוין, מען דארף שוין אפצאלען, מען דארף שוין טוהן, מען מאכט החלטות אויף די נייע יאר, ניין מען דארף שוין אנפאנגען סליחות, און אז די אייבערשטער זעהט אז דו הייבסט אן באצאלען, הייסט עס אז דו דערהערסט אז ביסט שולדיג און מען דארף באצאלען, איז דעמאלס איז דער אייבערשטער מוחל די רעסט. אזוי שטייט פון בעל שם טוב. אין חסידות פונעם אלטן רעבן קוקט אויס אז סליחות האט א ספעשל טייטש, ס'איז נישט נאר מען פארגעבט דיר, נאר דאס איז איך שטיי מיט אייך אין א קירוב. ס'איז דאך מעגליך אמאל אז עימיצער האט געטון א פעלער יענעם און ער איז אים מוחל, אבער צו דען איז דאס די זעלבע ווי ער געווען קודם פאר ער האט געטון א פאר סליחות מיינט איך וויל נישט נאר דו זאלסט מיר מוחל זיין, איך וויל שטיין מיט דיר אין א קירוב אז פונקט ווי ס'איז געווען פאר איך האב געמאכט די מיסטעיק. אט דאס דארף מען אויסבעטן. לעצטע וואך דאכט זיך האב איך דערמאנט אז די אלטע רבי פרעגט א זייער א גוטע שאלה, אין שמונה עשרה זאגט מען סלח לנו אבינו כי חטאנו, וואס הייסט כי חטאנו? זאלסט מיר מוחל זיין וואס איז מיין יחוס, איך האב געזינדיגט, ממה נפשך, דאס איז אפשר א טעם אויף נישט, נישט א טעם אויף יא, כי חטאנו, דערפאר זאלסט מיר מוחל זיין איך האב געזינדיגט, נו וואס איז די פשט? און לאידך גיסא פארשטייט זיך אז דו בעטסט פארגעבן, פארשטייסט זיך אז דו האסט עפעס געטון, און וואס איז דער כי חטאנו? זאגט דער אלטער רבי א מורא'דיגע זאך, ווען עס קומט צו א מצוות עשה, האבן מיר שוין גערעדט אז א מצוות עשה צוריק צו ברענגען אז עס זאל זיין פונקט ווי איך האב שוין כ'האב געטון, דאס איז א ספעציעלע זאך, רעגולער תשובה קען נאר מוחל זיין, דער אייבערשטער קען דיר פארגעבן אויף די מרידה וואס דו האסט נישט געפאלגט, דער אייבערשטער האט דיר געהייסן טון א מצוה און איך בין געווען א מורד, אויף דעם קען מען תשובה טון, מען דארף גארנישט ווארטן ביז יום כיפור. אבער די שאלה איז אבער, גוט מען האט דיר מוחל געווען, אבער די מצוה האסטו דאך פארט נישט געטון, און אז דו ביסט אראפגעקומען אויף די וועלט האסטו דאך געהאט דער אייבערשטער האט געוואלט אז דו זאלסט דיר ממלא זיין די צייט און מקיים זיין די אלע מצוות עשה, און וואס ווערט מיט די מצוות עשה? זאגט דער אלטער רבי, דאס איז די פשט כי חטאנו, אזוי ווי איך האב געמאכט א פעלער וואס איך האב נישט געטון א מצוה, וואס אויף דעם דארף איך האבן א ספעציעלע סליחה אז עס זאל ממלא זאל נתמלא ווערן די אלע אורות וואס איך האב געדארפט אראפברענגען דורך די מצוות און איך האב נישט געברענגט, בעט איך דיר אייבישטער זאלסט מיר געבן א סליחה, וואס א סליחה מיינט אז איך בין פונקט ווי איך בין געווען קודם, און אז דער אייבישטער האט רחמנות איז עס שיינט ער אריין אזא גרויסע אור וואס קען שוין ממלא זיין די אלע אורות פון די מצוות וואס איך האב געדארפט מקיים זיין. פארשטייט? איז מען בעט אויף עפעס אנדערש, ס'איז נישט סתם זיי מיר מוחל, זאלסט איך זאל זיין מיט דיר אין א קירוב. וואס דער קירוב וועסטו אריינשיינען אין מיר אזא גרויסע אור, אז ס'וועט ממלא זיין די אלע מצוות וואס איך האב געפעלט. וואס איז א כי חטאנו? זאג דאך דא, כי חטאנו דא מיינט איך האב פארפעלט די מצוות, נישט די לא תעשה'ס, ס'גייט ספעציעל אויף די זאכן וואס איך האב נישט געטון, איך האב יא געדארפט טון און איך האב נישט געטון, האב איך דאך יעצט א שאלה וואס טוט מען מיט די אלע מצוות וואס איך האב געדארפט טון? וואס איז א כי? איך פארשטיי, איך פארשטיי, איך פארשטיי וואס דו מיינסט, וואס איז א כי? וואס איז א וויבאלד? וואס איז א. וויבאלד אז איך האב נישט געטון מצוות, פעלט דאך מיר יעצט, זאל זיין אז דו ביסט מיר מוחל, אבער ס'פעלט דאך מיר די אלע מצוות וואס איך האב געדארפט טון, בעט איך דיר זאלסט מיר געבן א סליחה, וואס מיט דעם סליחה וויל איך קענען אז ס'וועט קומען אזא גרויסע אור פון א סליחה, וועט זיין בכלל מאתים מנה, וועט שוין זיין די אלע אורות פון די מצוות, וועט שוין זיין שוין אריינגענומען אין דעם גרויסן אור וואס ווערט דורך די סליחה. געהערט? יא. באמת, איידער מען פאנגט אן, וויל איך נאכאמאל זאגן א זייער אינטערעסאנטע זאך. אז מען קוקט אריין אין די אלטע רבי'ס חסידות, אין ליקוטי תורה און אין אנדערע מאמרים אויף ראש השנה, דארט קומט אויס אז די עיקר יום הדין און די עיקר בקשה וואס א איד בעט, ער בעט ער זאל האבן א רוחניות'דיגע יאר, אז דעם קומענדיגן יאר אזוי ווי מ'איז דן וואס פאר א יאר זאלסטו האבן לויט ווי דו האסט געפירט זיך דעם לעצטן יאר, איז דאך א גרויסע פראבלעם, אוי אזוי איך האב געדארפט טון אסאך בעסער, ווי קען איך בעטן ביים אייבערשטן אז איך זאל האבן הצלחה אין לימוד התורה, און ווען איך דאווען זאל איך דאווענען מיט א התעוררות, מיט אן אהבה, מיט א יראה, דאס דארף מען אויסבעטן, וואס איז דא מקטרגים וואס טענה'ן, יעצט האט ער זיך דערמאנט, א גאנצע יאר האט ער דאך ווייניג געטון. בעט מען דעם אייבערשטען אויף א הצלחה אין די אלע רוחניות'דיגע זאכן, וואס דאס איז די main, די גאנצע טעם פארוואס מען איז אראפגעקומען אויף די וועלט, איז דאך צוליב דעם אייבערשטען, צו דינען דעם אייבערשטען. בעט איך ביי דיר, גיב מיך א כתיבה וחתימה טובה ברוחניות. אז איך וועל האבן א כתיבה וחתימה ברוחניות, וועט שוין ממילא זיין אזוי אין גשמיות אויכעט. איז דאך זייער אינטערעסאנט אז די גאנצע שאלה פון יום הדין, על פי ווי די אלטע רבי וויל חסידים זאלן שטיין, אז די עיקר דארף מען זיין, מען דארף זיין באזארגט און מען דארף אויסבעטן אז די יאר זאל זיין אויסגעהאלטן ווי דער אייבערשטער וויל מען זאל אים דינען. און אז מען האט שוין דאס, וועט שוין קומען די גשמיות אויכעט גרינגער. פאראן א מאמר, און דער מאמר איז, ס'דא א מאמר וואס איך האב ערשט געזען נישט לאנג, פון דעם מיטעלע רבי, בשם דעם אלטן רבי'ן, איז נאך דא די באקאנטע שאלה אז אויב אדם נידון בכל, אויב ראש השנה פסק'ט מען שוין אפ וואס וועט זיין מיט יעדע זאך פאר די גאנצע יאר אין גשמיות, און פארוואס דארף מען יעדן טאג, זאגט די גמרא, אדם נידון בכל יום, וואס אז מ'האט שוין אפגעפסקנט, שטייט אין א מאמר, דאס איז די ערשטע מאל איך האב דאס געזען, די נאמען פון די מאמר הייסט מכלכל חיים בחסד, א מאמר פון די מיטעלע רבי מיט מורא'דיגע מאמר, שטייט א נייע תירוץ, אין הכי נמי, מ'איז שוין אפגעפסקנט ראש השנה וויפיל דו וועסט פארדינען אין דעם יאר. נישט קיין פרוטה ווייניגער, נישט קיין פרוטה מער, אלץ איז שוין אפגע'פסק'עט. איי וואס דארף איך יעדן טאג דאווענען פאר פרנסה למשל, מען האט דאך שוין אפגע'פסק'ענט. זאגט יענע מאמר, די מיטעלע רבי זאגט אזא זאך. מען האט אבער נישט גע'פסק'ענט ווי אזוי וועסטו באקומען די גשמיות, צי דיר חס ושלום ס'וועט דיר שווער אנקומען, צי ס'וועט זיין לייכט, עס וועט זיין מיט נסיונות, אט דאס איז דער אדם נידון בכל יום, יעדן טאג איז א באזונדער מ'איז דן צי דו ביסט ווערט אט די געלט וואס דו דארפסט פארדינען, אדער יעדע זאך אזוי, דאס וואס דו דארפסט האבן געזונט, אדער דאס, וועט עס דיר אנקומען לייכט, צי סוף כל סוף עס וועט אנקומען, אבער עס קען זיין מי יודע וואס מ'וועט אדורכגיין. דאס איז א נייע תירוץ וואס שטייט אזויפיל תירוצים אויף דער שאלה, אבער דאס איז א נייע תירוץ, אז אפילו נאכדעם האט מען גע'פסק'נט וויפיל דו וועסט האבן, אבער מען האט נאכנישט גע'פסק'נט צו וועסטו דאס האבן מיט מנוחת הנפש, צו ס'וועט אנקומען שווער, אויף דעם איז אדם נידון בכל יום. שוין. יעצט לאמיר לערנען דעם מאמר, דאס איז א צווייטע מאמר מיט די זעלבע דיבור המתחיל, אבער אזוי ווי די מאמר איז א גאנץ א לאנגע, וועלן מיר דאס איינטיילן און מ'וועט לערנען א שטיקל פון דעם ערשטן פרק, און שפעטער וועט מען גיין צו ג' און ד'. מיר האלטן בלעטל 108. תקעו בחודש שופר, איז דאך דא די אלטע שאלה, וואס הייסט תקעו בחודש? דו הערסט נישט? גייט איבער די ערשטע חלק? די ערשטע חלק פריער, תקעו בחודש. דאס איז, האסט די page, וואס איז ביי דיר די page? 108? האבן די אייגענע pages. Okay, אבער די פאנגט אן פון אנפאנג. תקעו בחודש שופר, איז דאך דא די שאלה, וואס הייסט בלאז? מען בלאזט דאך נישט דעם חודש, מען בלאזט דאך א שופר, האט דאך געדארפט שטיין תקעו שופר בחודש, און פארוואס שטייט תקעו בחודש שופר? האט דער אלטער רבי אין דעם אנדערן מאמר מסביר געווען אז יעדע יאר ראש השנה איז דא א נייע המשכה, דער אייבערשטער גיט א זאך וואס ער האט קיינמאל נישט געגעבן, און ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא אין פרק י"ד אין איגרת הקודש שטייט דארט א חידוש עצום אז יעדע יאר קומט צו א נייע חידוש וואס קיינמאל אין די היסטאריע פון ששת ימי בראשית האט קיינמאל דער אייבערשטער נישט געשיקט אזא סארט אור. מצד דעם אייבערשטען באקומט מען מער וויפיל מען האט אלעמאל געקענט האבן. נאר וואס דען, מען דארף עס אויספאקען, מען דארף עס אויסנוצען, אבער מצד דעם נותן איז א נייע חידוש, א חידוש שאין כמוהו. דערפאר פאנגט אן די פסוק תקעו בחודש לשון חידוש, מען דארף אויפטוהן דורך שופר דארף מען אויפטוהן א חידוש. פירוש בחודש, דאס גייט אויף די זמן חידוש לבנה. דער יום טוב ראש השנה איז נישט ווי סוכות און נישט ווי פסח, מען פאנגט דאך אן א' פון די חודש, דעמאלטס איז די לבנה א קליינע לבנה, און די תורה זאגט דו זאלסט אויפטון א חידוש אין דעם זמן פון חידוש לבנה, וואס דעמאלטס איז מתחדשת בראש חודש, און וואס זאלסטו טון און וועלכע טאג איז דאס, ס'איז נישט נאר ראש חודש. איר האט די זעלבע בלעטל? דער איד האט. זאגט נישט די זעלבע זאך. וועלכע page איז דאס ביי אייך? פרק א', פרק א'. פירוש בחודש זמן, ס'איז די צווייטע, לעצטע וואך האבן מיר געלערנט תקעו בחודש 106. און יעצט, הא? מ'האט נישט געענדיגט. מ'האט נישט געענדיגט, אבער בפועל גייען מיר היינט אנלערנען א נייע מאמר. אה, איך האב דאך געדרוקט די אלטע מאמר. די גאנצע מאמר איז, איך האב דיר געשריבען די second מאמר. סאו וויאזוי זאל איך גיין צוריק צו די ערשטע? קענסט זאגן בעל פה. ער זאל זאגן ווייטער די צווייטע מאל. אן א סדר. Okay, קודם כל איז די אלטע רבי מסביר אין דעם צווייטן מאמר אז פארוואס האט מען קובע געווען ראש השנה ביום ו' לבריאת העולם, די וועלט איז דאך באשאפן געווארן כ' ה' אלול, איז פארוואס איז נישט דעמאלטס ראש השנה? פארוואס איז ראש השנה ווען אדם איז באשאפן געווארן? איז די אלטע רבי מסביר אז די גאנצע תכלית הבריאה איז אז מען דארף נעמען די יש פון די וועלט און מען דארף אים אויסארבעטען ער זאל זיין ביטול היש, דורך מצוות, דורך לימוד התורה, דאס הייסט די גאנצע וועלט איז צוליב נישט די וועלט נאר די ביטול, די ביטול פון די מענטש און די ביטול פון די וועלט. ווען האט זיך דאס אנגעפאנגען? ביום ו' למעשה בראשית, ווייל ס'שטייט דאך אז ווען אדם הראשון איז באשאפן געווארן, די ערשטע זאך וואס ער האט געטוהן, האט ער געזאגט השם מלאך גאות לבש, ער האט מגלה געווען צו די וועלט אז ס'איז דא אן אייבישטער און מען דארף זיך מבטל זיין צו דעם אייבישטען, קומט דאך אויס אז דעמאלטס הערט איז די אנפאנג, כל זמן ס'איז נישטא די אדם וואס ער מאכט ביטול היש, איז די וועלט האט נישט קיין תכלית, דערפאר האט מען קובע געווען אז ראש השנה איז ווען די מענטש איז באשאפן געווארן, אדם, ווייל ער איז דער וואס מאכט און ער האט געמאכט די ביטול היש להאין. מיט דעם גייט דער אלטער רבי אוועק מיט א גאנצע שמועס אז לכתחילה האט דער אייבישטער באשאפן די וועלט ווי ער איז באהאלטן, גלייך שטייט אין די תורה בראשית ברא אלוקים. ס'איז דאך א שאלה פארוואס די אייבישטער האט דאך שבע שמות און שם הוויה איז שם הרחמים, און פארוואס פאנגט ער אן גלייך בראשית ברא אלוקים? איז די הסבר אויף דעם אז דער כח פון אלוקים מיינט די כח ההסתר, די כח הצמצום, די וועלט וואלט קיינמאל נישט געקענט זיין א וועלט ווי די וועלט קוקט אויס יעצט, ווען דער אייבישטער פארשטעלט זיך נישט. נארמאל פארוואס זאל ער זיך פארשטעלען? ער דארף זיין ווי ער איז. אבער אויב דער אייבישטער האט געהאט א כוונה אז זאל זיין א יש, א וועלט וואס פילט זיך אז ער איז א מציאות, און ער דארף זיך איבערמאכן ווען ביטול היש, דארף ער נוצן שם אלוקים. שם אלוקים שטייט דאך א פסוק, כי שמש ומגן השם אלוקים. פונקט ווי די שמש דארף האבן א מגן, אז נישט וואלט געווען צו הייס, מען וואלט נישט געקענט אויסהאלטן, ווי רש"י זאגט ביי אברהם אבינו, כחום היום, שטייט אין רש"י הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה, די זון איז געווען אין א נרתיק, האבן מענטשן געקענט גיין אין גאס. אבער אז דער אייבישטער האט געוואלט אז מען זאל נישט גיין, מען זאל נישט מאטערן אברהם אבינו, הוציא חמה מן התקרה, איז געווען אזוי הייס איז קיינער נישט געגאנגען. דער נתיק, אט דאס איז די טייטש מגן, א שילד אויף די שמש. איז די פסוק זאגט כי שמש ומגן השם אלוקים, השם דאס איז די שמש, אלוקים איז די מגן אויף די שמש. ממילא זאגט דער אלטער רבי, גאנץ חסידות רעדט וועגן דעם, אז דער אייבישטער האט פריער זיך געדארפט באהאלטען, אז נישט וואלט נישט געקענט ווערן א גשמיות'דיגע וועלט ווי די וועלט קוקט אויס יעצט. איז פאר די ערשטע זאך, דער אייבישטער דארף זיך באהאלטען, בראשית האט ער זיך באהאלטען, דאס איז אלוקים, און דורך די עבודה פון תורה ומצוות ברענגט מען צוריק די גילוי, און דער גילוי אין א וועלט. על כל פנים לאמיר גיין ווייטער, איז די גאנצע תכלית איז מבטל זיין זיך און מבטל זיין די וועלט צו דעם אייבערשטען, און דאס איז די עבודה פון ראש השנה, וואס יעדע יאר ראש השנה איז די אלטע רבי מסביר פאר די וואס זענען נישט געווען לעצטע וואך, די אלטע רבי דערציילט אזא מורא'דיגע זאך, אז גלייך פאר די שקיעה ערב ראש השנה גייט אוועק דער רצון צו זיין א מלך, די גאנצע וועלט האלט זיך ווייל דער אייבישטער האט געוואלט זיין א מלך. פארוואס האט ער געוואלט זיין א מלך? א מלך, אלע פארשטיין אז א מלך איז אסאך א גרעסערע מענטש ווי אנצופירן א מדינה. ער איז א גרויסע קלערער, א גרויסע פארשטייער, און ס'פעלט אים נישט אויס די גאנצע מעשה צו זיין א מלך. אבער דער אייבישטער ווען ער זאל נישט ניצן מלכות, מלך האט א מעלה, ער איז מעלים וואס ער איז אליין, און ער נאר לאזט ארויס באפעלן, ער זאגט א ציווי, אבער די אמיתית ענין המלך איז ער נישט מגלה. ווען דער מלך זאל זיך פירן ווי ער איז, וואלט ער נישט געקענט אנפירן מיט א מדינה. די גאנצע טייטש מלך מיינט ער איז אפגעטראגן. אזוי ווי אין הלכה א מלך דארף נישט מישן זיך מיט מענטשן, ער קען נישט עסן צוזאמען מיט מענטשן, ער דארף זיך פירן ער איז א באזונדער. און פון דעם גדלות המלך פירט ער אן די מדינה. איז ווען דער אייבישטער נוצט נישט מידת המלכות און ער באהאלט זיך נישט, וואלט נישט געקענט זיין א עולם הזה הגשמי. קומט דאך אויס אז די גאנצע יסוד פון עולם הזה איז ווייל דער אייבישטער האט באשאפען די וועלט דורך מידת המלכות. שוין, יעצט איז דא די עיקר טשוואק אז לעצטען יאר האמיר אויסגעבעטען דורך תפילות און תקיעת שופר האמיר אויסגעבעטען אז דער אייבישטער זאל זיין א מלך, אבער דער גאנצע קאנטראקט איז נאר פאר א יאר. די מינוט אז ס'ווערט הארט פאר די שקיעה ערב ראש השנה ווערט נסתלק דער גאנצע מידת המלכות, דער אייבישטער האט שוין נישט א תענוג צו זיין א מלך, און די גאנצע וועלט ביז תקיעת שופר, פון ביינאכט פון ראש השנה ביז תקיעת שופר איז די וועלט א פאר'חלש'טע, מען ווייסט נישט צו דער אייבערשטער וועט אננעמען צו זיין א מלך, אפשר וועט ער באשאפן די וועלט אזוי ווי א מושל, א מושל איז אויכעט ער פירט אן, אבער ער האט נישט קיין שייכות מיט די עם, ס'איז נישט דא די התקשרות צווישן די מלך מיטן עם, און ער וויל נישט זיין קיין מלך. די זעלבע זאך יעדע איד, ער דארף אז דער אייבישטער זאל אים האלטען אלס א דבר חשוב. און ער איז א די מלך אויף אים. אבער אויב דער אייבישטער האט נישט קיין אינטערעס צו זיין א מלך, און וואס איז דיין גאנצע זכות הקיום? יא, מען האט דיר געגעבן לעבן, מען קען דיר געבן פרנסה, מען קען דיר געבן אלץ, אבער צו דו האסט עפעס א שייכות מיט דעם מלך? א מלך איז די טייטש ער האט נישט קיין אנדערע מציאות, ער איז אינגאנצן איבערגעגעבן צו די פאלק. ברוחניות מיינט דאס אז א איד דארף וויסן אז נאכדעם וואס דער אייבערשטער נעמט אן צו זיין א מלך איז ער מקבל תענוג פון עבודת ישראל, יעדע מצוה און יעדע זאך וואס א איד טוט איז גורם דעם אייבערשטן אליין א תענוג בלי גבול. אבער חלילה ווען דער אייבערשטער נעמט נישט אן צו זיין א מלך, קענסטו טון, שלאג קאפ אין די וואנט, איך וועל דיר לאזן לעבן, קען דיר געבן געזונט, איך קען דיר געבן פרנסה, ס'איז דא אזויפיל וואנצן, און ס'איז דא אזויפיל mosquitoes, און ווילסטו זיין, דער אייבערשטער קען באשטיין אז דו זאלסט אויכעט זיין, אבער צו דען האסטו עפעס א תפיסת מקום ביי דעם אייבערשטן? דער רבונו של עולם איז א מושל, און ער גיט אונז די תורה, יעדער מושל, יא, געב א דוגמא, א מושל, א גאון, אז ער גיט א, גיט א, גיט א ספר הוראה צו טון זאכן, און ער זעט אז די איד, זיינע, די פאלק, פאלגט אים, האט ער הנאה פון דעם. מיין טייערע איד. האט ער נחת רוח פון דעם. וויל איך אייך זאגן, מיר האבן נישט קיין אמת'ע ביישפיל פון א מלך. ס'איז נישט א פרעזידענט און ס'איז נישט קיין פרעמיער, דא רעדט זיך מלכי ישראל, דער ערשטער מלך וואס איז געווען ביי אידן שטייט איז שאול המלך. שאול המלך איז געווען אזא מורא'דיגע איד, אז די לשון הכתוב איז משכמו גבוה מכל העם. בגשמיות קען מען זאגן אז ער איז געווען זייער הויך, אז זיין אקסלען איז געווען העכער ווי די קעפ פון די אידן. אבער אין חסידות שטייט אז דאס מיינט אז שאול המלך'ס מידות איז געווען העכער ווי די מוחין פון די גאנצע כלל ישראל. ער איז געווען אינגאנצן א מורא'דיגע מענטש. נישט נאר א צדיק, ער איז געווען העכער צו האבן א שייכות מיט גשמיות העולם. און בכדי אז מען זאל נעמען א מענטש וואס ער האט נישט קיין נוצן, ער האט נישט קיין אינטערעס, און ער זאל יא אננעמען צו זיין א מלך, דאס איז א גרויסע עבודה, דאס דארף מען אויסבעטן, און מען דארף זאגן דעם מלך מיר קענען נישט אויסקומען נאר אז דו וועסט זיין א מלך. ווען דער מלך זעט ווי נוגע ס'איז ביי דעם עם, האט ער מסירות נפש און ער נעמט אן צו זיין א מלך. אבער א מלך וואס וויל זיין א מלך איז קיין מלך נישט. אזוי ווי א רבי היינט, א רבי וואס וויל זיין רבי, האט פארשטייט איר שוין וואס פאר א רבי ער איז. א רבי דארף בעצם, וואס פעלט אים דאס אויס? א מורא'דיגע אחריות און א מורא'דיגע ענין וואס ער דארף זיך אראפלאזן צו די פראבלעמען פון מענטשן, און ער דארף זיין בכלל א העכערע מענטש. איז צו זיין א מלך איז עס א מסירות נפש, און דאס דארף מען אויסבעטן. די זעלבע זאך למעלה, דארף א איד אויסבעטן ערב ראש השנה גייט אויס די מלוכה, במילא די וועלט שטייט הענגט און מען ווייסט נישט וואס וועט זיין. וואס וועט, ווען וועט, אז דער אייבערשטער נעמט אן אונזערע תפילות און בקשות, לאחר וואס א איד אין זיין אייגענע לעבן גיט ער זיך איבער, די עבודה פון ראש השנה איז קבלת מלכות שמים, ער דארף רעדן צו דעם אייבערשטן אז איך גיב זיך איבער אז דו ביסט מיין מלך, דו ביסט מיין באלעבאס, אין לנו מלך אלא אתה. ממליך זיין דעם אייבערשטן מיינט נישט רעדן, זאגן, צוזאגן, דאס מען דארף זיך משעבד זיין, משעבד זיין פון עצם הנפש, אז איך בין משעבד מיין מחשבה, מיין דיבור, מיין מעשה, אלץ וואס איך האב, דו ביסט מיין באלעבאס. איז ווען די אידן שטייען אין אזא סארט תנועה פון זיך איבערגעבן צו דעם אייבערשטן, אט דאס דערלאנגט ביים אייבערשטן א גרויסע תענוג פון עבודת ישראל, און ער נעמט איבער צו זיין א מלך. במילא דארף מען וויסן זיין אז יעדע איד האט בכח ממליך זיין דעם אייבערשטן. דאס איז נישט עפעס מיט זיך אן עצה געבן אן מיר. ס'איז דא אסאך אידן, געהויבענע אידן, זיי וועלן שוין טון. האט דער אייבערשטער געמאכט אז יעדע איד וואס ער רעדט און ווי אזוי ער גיט זיך איבער איז תלוי די גאנצע מלכות. און אויב דער אייבערשטער וועט נישט זיין א מלך, דעמאלס דארף ער נישט די וועלט און די גאנצע תענוג פון עבודת ישראל אין גשמיות אין דער וועלט איז תלוי אין דער צו ער נעמט איבער צו זיין א מלך. איז די עבודה פון ראש השנה איז נישט אין פרטים נאר אין דעם כלל, משעבד זיין זיך אינגאנצן צו דעם אייבערשטן. וואס איז דער ענין פון שופר? וואס עפעס דארף מען בלאזן שופר? און נאך א זאך, מען בלאזט שופר פון א בהמה און מען בלאזט נישט קיין ניגונים, דאס איז א קרעכץ, א געוויין, וואס האט דאס צו טון מיט ראש השנה? איז דער אלטער רבי רעדט ארום אז א בהמה האט א העכערע שורש ווי א מענטש, אזוי ווי מיר געפינען אין די גמרא און אין מדרש אז דער אייבערשטער זאגט אחור וקדם צרתני, דער מענטש איז דער לעצטער אבער ער איז דער ערשטער. וואס הייסט ער דער לעצטער? על פי פשטות איז ער דער לעצטער ווייל אדם איז געווען די לעצטע זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן ביום השישי. לאידך גיסא שטייט דאך פארשידענע טעמים פארוואס האט דער אייבערשטער טאקע באשאפען די מענטש די לעצטע, איז אין פשטות איז אז די גאנצע וועלט זאל שוין זיין פארטיג, אז ווען אדם הראשון וועט באשאפען ווערן וועט ער זיך קענען גלייך נעמען צו עבודת השם, דארף דאך פריער זיין א וועלט. אבער ס'איז דא אין תניא שטייט א באמבע אז ס'איז טאקע דא עפעס אין א מענטש וואס ער איז טאקע די לעצטע, ער איז טאקע אויב בגשמיות איז ער באשאפן די לעצטע, איז ווייל ברוחניות איז ער די לעצטע, די נידריגסטע. פארוואס איז א מענטש נאך איידער האט אפילו געטון אן עבירה, ער איז נאר באשאפן געווארן און שוין איז ער די לעצטע? פארוואס? זאגט דער אלטער רבי א גרויסע חידוש, אז קיין באשאפעניש אחוץ דער מענטש איז נישט שייכות אז זיי זאלן עובר זיין אויף דעם אייבערשטנ'ס רצון. יעדע בהמה, יעדע פיש, יעדע פייגעלע, אלץ וואס זיי טון איז לויט ווי דער אייבערשטער האט זיי באשאפן. אבער א מענטש, עס איז נישט צו יתכן אז זאל אים איינפאלן אפילו ווען ער טוט נישט קיין עבירה, אבער ס'איז נישט אפגעפרעגט אז זאל זיך אים וועלן טון אן עבירה. אזא נידריגע זאך, דו ביסט באשאפן פונעם אייבערשטן, דו האסט קיין זאך נישט וואס דו האסט פון זיך אליין, אלץ קומט פונעם אייבערשטן, און ס'איז יתכן אז דו זאלסט גיין אנטקעגן דעם אייבערשטן. דאס אליין ביסטו די גראבסטע נידריגסטע באשעפעניש וואס ס'קען נאר זיין. לאידך גיסא איז א מענטש די העכסטע, ווייל ער קען האלטן די גאנצע וועלט מעלה זיין, אויפהייבן, און דערפאר איז ער טאקע באשאפן געווארן אויפצוהייבן, און דאס איז די פשט אחור וקדם צרתני. אבער א בהמה אין שורש איז די גוף פון די מענטש נעמט זיך פון די מלאכים. דער ענין הבהמה איז א רוחניות'דיגע זאך, דער מענטש איז דאך באשאפען עפר מן האדמה, אבער די בהמה נישט, קומט דאך אויס אין פארשידענע זאכען אז א בהמה האט אין זיך גרויסע מעלות. די עיקר איז אז די מידות פון א בהמה איז נישט על פי שכל, דאס הייסט אז די ביטול פון א איד דארף זיין נישט על פי שכל, ס'דארף זיין העכער פאר שכל. נעמט מען א שופר פון א בהמה וואס איז דאך האט א מעלה, זי האט קען נישט גיין אנטקעגן דעם אייבערשטען, און זי איז ביטול צו א מענטשען. און וואס איז דער ענין השופר? די שופר איז א קולא פנימאה וואס א איד רעדט צו דעם אייבערשטען אבער ער קען נישט עס ארויסגעבן אין ווערטער, ער קען אפילו נישט ארויסגעבן אין א קול, דאס איז א קולא פנימאה, ער איז אזוי טיף גערירט אז ער קען אפילו נישט מאכן קיין קול. איז די שופר דאס נעמט זיך פון דעם מענטשנ'ס טיפעניש פון זיין הארץ, א געוויין וואס האט נישט קיין ווערטער, וואס האט אפילו נישט קיין קול. און דאס איז די קול השופר. דאס הייסט אז מען זאגט צו דעם אייבערשטען, בשעת תקיעת שופר זאגט א איד צו דעם אייבערשטען, איך האב נישט קיין טעם פארוואס דו זאלסט וועלן זיין מלך אויף מיר, און אננעמען מיין עבודה זאל ביי דיר נעמען אן ארט, און דו זאלסט האבן תענוג. אבער איין זאך, איך בין דיינס א קינד! א קינד! דאס גייט אראפ אלע חשבונות. אט דאס איז די קול השופר, דאס איז מצוות היום בשופר, די גאנצע עבודה פון ראש השנה איז רעדן צו דעם אייבערשטן פון די טיפעניש פון די הארץ. דארטן וואו זענען אלע אידן גלייך און אלע אידן זענען דארט ריין, מען קען דארט נישט פוגם זיין. און פון דארט רעדט א איד ראש השנה צו דעם אייבערשטן, קוק אויף מיר, אויף מיין עצם, קוק אויף מיר מיין יחידה שבנפש, דארט בין איך אינגאנצן דיינער. הקיצור. איז דער אלטער רבי מסביר נאך א זייער א וויכטיגע זאך וואס מיר האבן שוין אנגעפאנגען באמת לעצטע וואך אין די אנדער מאמר, אז די עיקר שאלה וואס איז יום הדין, הערט זיך צו אידן, דאס איז א גרויסע חידוש, די גאנצע יום הדין איז וועגן רוחניות, וואס פאר א יאר וועט זיין ביי דיר, צו ס'וועט זיך דיר דאווענען, צו ס'וועט ליגן און לערנען, און ווי וואו ווילסטו זיין? איז לכאורה דאך דא א יום הדין, מען קוקט נאך וואס איז געווען לעצטן יאר, וויפיל האט ער געהארעוועט, וויפיל האט ער געהאלטן, געווארן אן עבד השם. און אז מען גייט לויטן חשבון איז נישט אמאל אזוי פויגלדיג. בעטן מיר ביים אייבערשטן, שופר, קוק אויף מיין עצם הנפש, מצד העצם בין איך דיינער. במילא דארף א איד וויסן אז ראש השנה דארף מען טראכטן וועגן זיין א איד, מען בעט דעם אייבערשטן אז זאל זיין א געבענטשטע יאר אין רוחניות, אויף וואס מיר זענען בכלל אראפגעקומען, אז דער אייבערשטער וועט אונז געבן א געבענטשטע יאר אין רוחניות, וועט שוין ממילא זיין א שנה מבורכת אין גשמיות. איז דער אלטער רבי זאגט א חידוש, אז די הגם אז די גמרא זאגט אז אלס ווערט שוין אפגע'פסק'נט ראש השנה, איז אדם נידון בכל יום. וואס איז די נידון בכל יום? מען האט דאך אבער דיר נישט צוגעזאגט ווי לייכט עס וועט דיר אנקומען. די זעלבע זאך איז וועגן דאווענען, די זעלבע זאך איז האבן א געפיל צו דעם אייבערשטען, סוף כל סוף וועסטו אנקומען, אבער צו עס וועט ביי דיר זיין לייכט. צי וואס כ'דארף אמפערן און אמפערן, אט דאס איז די יום הדין. און נאך א וויכטיגע זאך, אלע רוחניות'דיגע זאכן וואס א איד דארף האבן איז נכלל אין ווען דער אייבערשטער איז מקבל צו זיין א מלך, ווען ער איז מקבל צו זיין דיין מלך גיט ער דיר אלעס, וועט שוין זיין אן אנדערע סארט יאר ברוחניות. זאגט דער אלטער רבי, ס'דא א פסוק כי חוק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב. האבן מיר שוין אסאך מאל גערעדט אז די אידן הייסן אמאל ישראל און אמאל הייסן זיי יעקב. בשעת אידן שטיין אין א הויכע מדריגה, ישראל מאכט לי ראש, און ישראל איז כי שרית עם אלקים ואנשים. אז דו האסט חוק לישראל, אז מען שפייזט דיר מיט רוחניות צו דיין ישראל, איז אן אנדער יאר. אט דאס איז די טייטש תקעו בחודש שופר, איר דארפט בלאזן מיט א נייע שופר, איר דארפט יעצט אנפאנגען א נייע חיות צו זאגן דעם אייבערשטן אז ווי איך גיי פירן זיך דעם יאר איז מיט א נייע חיות מיט א נייע ברען, דעמאלטס וועט דער אייבערשטער געבן אונז א נייע חידוש אין זיין אור, און דאס וועט העלפן כי חוק לישראל, דאס וועט העלפן געבן אונז מזון רוחני, און דעמאלטס וועט זיין אויכעט משפט לאלקי יעקב, וועט זיין דעמאלטס אויכעט השפעות אין גשמיות אויכעט. דאס איז אין אלגעמיין דער ענין וואס דער אלטער רבי זאגט, און ער זאגט איבער נאכאמאל דער ענין פון סלח לנו וואס מען פריער גערעדט, אז מען בעט ביים אייבערשטען אין שמונה עשרה סלח לנו, בעט מען נישט נאר פאר מחילה, מען בעט סליחה, מען בעט אז איך וויל האבן א שייכות מיט דיר ווי איך בין געווען נאך קודם החטא. די גמרא זאגט אז מ'האט עובר געווען אויף א מצוות עשה, האט מען געדארפט אויכעט ברענגען א קרבן עולה. וואס עפעס אן עולה? מ'איז דאך שוין געווען נתכפר. איז די אלטע רבי מסביר אז די עולה איז געווען, מ'האט דיר אבער נישט צוגעזאגט אז דו האסט די זעלבע שייכות ווי קודם החטא. מ'האט דיר פארגעבן, וועסט נישט גיין קיין גיהנום, פיין. אבער זאגן אז דאס איז פונקט ווי דו האסט קיינמאל נישט געזינדיגט, נישט דאס האט מען דיר צוגעזאגט. דארפן אבער א איד וויל דאך האבן אז ער זאל האבן א שייכות מיטן אייבערשטן ווי קודם החטא. אט דאס איז געווען די עולה, די עולה איז געווען זאל זיין ונרצה לו, אז ער זאל האבן צוריק די זעלבע שייכות ווי קודם החטא. קומט דאך אויס אז אפילו על פי נגלה איז דא מער ווי איך בין נתכפר געווארן, איך קען שוין גיין שלאפן רואיג, ביסט נאכנישט פארטיג, ווער זאגט אז מען וויל דיר אנקוקן בכלל? מ'האט דיר פארגעבן, וועט מען דיר נישט מעניש זיין, דעטס אלל. אבער צו וויל מען דיר, צו האט מען נחת פון דיר, אויף דעם איז געווען א עבודה פון א עולה, און דער אלטער רבי זאגט, היינט קען מען דאס אויספועל'ן דורך צדקה. אבער דער ענין איז אפילו על פי נגלה דארף מען פארשטיין אז מען דארף מער ווי א מחילה און מער ווי א כפרה, איך דארף זיין לרצון, איך דארף זיין באוויליגט ביים אייבערשטן, און דאס איז א באזונדערע עבודה. זאל דער אייבערשטער אונז אלע בענטשן אז מען זאל פארנוצן די לעצטע פאר טעג פאר ראש השנה אויף צו מאכן אזא סארט תשובה, תשובה שלימה לפניך, אז מען טוט אזא סארט תשובה באקומט מען שוין פון ראש השנה ווערט נתמלא די אורות וואס מען האט פארפעלט פון נישט טוהן די מצוות וואס מיר האבן געדארפט טוהן. קומט דאך אויס. עמיצער האט געמאכט מיט א האנט דא, ווי אזוי טוט מען דאס תשובה שלימה און לפניך, ריכטיג? אלע האבן נאו פראבלעם דא, צו נאר איינער האט? הא? ווי טוט מען דאס? אז מען לערנט נישט קיין חסידות האט מען בכלל נישט קיין שייכות צו דעם. אז מען לערנט און מען ווייסט וואס מען וואלט געדארפט זיין, און מען ווייסט וואס וויל דער אייבערשטער, האט מען שוין לכל הפחות אז מען לערנט די עניינים האבן מיר כאטש א רצון, איך וואלט געוואלט טוהן תשובה. ביים אייבערשטן איז דאס אויכעט זייער טייער, אז א מענטש איז נישט אזוי באקוועם פון זיך, ער מאנט פון זיך, ער איז נאכנישט ארויסגעקראכן אינגאנצן, אבער ער וויל דאס. איז ידוע ביי חסידים דער בעל שם טוב'ס א תורה, במקום שרצונו של אדם שם הוא נמצא, ווי דיין רצון איז דארט ביסטו. אפילו ביי אין נגלה דא ביי אן עירוב איז דא דער דין אז ווען א מענטש לייגט אוועק זיינע מצות און חלות אין א געוויסע פלאץ און ער וויל דארט שובת זיין, הייסט עס על פי תורה אז ער וואוינט דארט. דער רצון מוסתר. איך הער נישט. דער רצון מוסתר. דער רצון איז, זאגט דער בעל, זאגט דער רבי, הערט א ווארט. דער רבי זאגט אין א מאמר אין אלול, אז א איד, די מלך איז דאך בשדה, אין אלול די מלך קומט צו אונז בשדה, איז דאך אבער א שאלה, די מלך אין שדה, אבער וואו ביסטו? ס'קען דאך זיין אז דו ביסט דאך שטעקסט אין מדבר, אין א מדבר לא ישב אדם שם, דער אייבערשטער איז אין די שדה, אבער דו פירסט זיך ווי א מדבר מענטש? וואס פאר שייכות האסטו מיטן מלך? ס'איז טאקע אלול און דער מלך איז בשדה, זאגט דער רבי, דער אלטער רבי, יעדע ווארט איז מדויק אין די משל, דער אלטער רבי שרייבט אין די משל אז דער מלך ווען ער גייט אין שדה האט ער א שמייכל, מראה פנים שוחקות לכולם, ומקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, זאגט דער רבי אן אטאמישע באמבע, אז ווען דער אייבערשטער זעט אז די וואס שטעקן אין מדבר האבן כאטש א רצון, כ'וואלט געוואלט עפעס ווערן נענטער, דער רצון אליין מאכט א שמייכל ביים אייבערשטען, דאס מאכט א תענוג. דער אייבערשטער ווייסט אז מיר זענען גוט אין דר'ערד, אבער מיר ווילען כאטש ארויסקריכען, מאכט דאס שוין א תענוג. אז עס מאכט א תענוג, גייט עס צוריק אריין אין די איד און ער ארבעט נאך שווערער. ביז סוף כל סוף האט ער א שייכות צו דער ענין. דארף מען וויסן זיין דער אייבערשטער ווייס אז מיר זענען אין גלות, אין א פינסטערן גלות, מען ליגט אין נארישקייט, אבער די טעג זענען אזוינע טייערע טעג, מען דארף לערנען וואס די טעג זענען, מען דארף לערנען וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז. און מען דארף וועלן, און אז מען וויל, און מען לערנט נאך אביסל, און מען דאווענט, און מען ארבעט, דאס אליין איז גורם א גרויסע תענוג, און במקום שרצונו שם הוא נמצא, איז אין א געוויסע וועג איז ער שוין דארט. מיר געפינען אין נגלה דתורה, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. ס'איז דאך א משונה'דיגע זאך, א מענטש לערנט הלכות עבודת יום הכיפורים אינמיטן א מיטוואך, וואס זאגט די תורה? אז דער וואס לערנט הלכות עבודת, ער לערנט א רמב"ם, און ער לערנט וואס א כהן גדול דארף טון אין די קודש הקדשים יום כיפור, היינט איז אבער נישט יום כיפור, היינט איז דער שבט, לאמיר זאגן, זאגט די תורה, אויב דו ביסט עוסק בתורת עולה אדער בתורת יום הכיפורים, ביסטו די כהן גדול אין יום הכיפורים אין די בית המקדש. תורה שפילט זיך נישט, יעדע ווארט איז תורת אמת. תורה האט אזא כח. אז בשעת דו לערנסט תורה ביסטו דארט וואו די תורה, וועגן וואס די תורה רעדט. איז אז א איד לערנט הלכות תשובה, און ער לערנט חסידות וועגן תשובה, און ער לערנט וואס איז ראש השנה, האט עס שוין א שייכות מיט די עניינים. ווייל תורה מאכט די עצם לימוד התורה, תורה איז תורת אמת, תורה שפילט זיך נישט מיט ווערטער, אז ס'שטייט כאילו עוסק בתורה כאילו עוסק בדת, איז עס אזוי. קען זיין אז א איד קען זיך אויפהייבן דורך לימוד התורה, ער איז העכער ווי מקום, העכער ווי זמן, ער איז אן אנדער מענטש, ער איז די כהן גדול, ער איז א ישראל, און ער וואוינט ערגעץ אין לאנדאן, אבער ווען ער לערנט וועגן הלכות כהן גדול, וואס די כהן גדול טוט ביום הקדוש, איז ער די כהן גדול אין יום כיפור אין ארץ ישראל, נישטא קיין זמן, נישטא קיין מקום, איז אז מען לערנט חסידות וואס איז יום הכיפורים און וואס איז ראש השנה, דאס אליין איז א שייכות, און וויפיל מען לערנט און מען וויל אז עס זאל פועל'ן האט עס נאך מער א שייכות, במילא טוט איר זייער א גוטע זאך פאר ראש השנה צו לערנען חסידות פנימיות התורה וואס קומט פאר ראש השנה, האט איר שוין א שייכות. וויל איך נאר דערציילען און ענדיגען מיט דעם, ס'איז דא אין די מחזורים ביי אונז איז פאראן אפאר שורות א מעשה פון רבי אהרן קארלינער וואס שטייט פאר די ווערטער המלך היושב על כסא רם ונישא. שטייט די סיפור אין א ליובאוויטשער מחזור געדרוקט א מעשה פון רבי אהרן קארלינער אז איינמאל יום כיפור אדער ראש השנה ווען מיט חזן האט געזינגען דעם המלך אדער מלך האט ער גע'חלש'ט. האט מען אים שפעטער נאך יום כיפור געפרעגט וואס האסטו דא גע'חלש'ט? זאגט ער האט זיך דערמאנט א גמרא, אז די גמרא דערציילט אז רבי יוחנן בן זכאי ווען ער איז ארויסגעגאנגען זיך פון ירושלים און ער איז אנגעקומען צו די דזשענעראל, האט די דזשענעראל, און ער האט גערופן דעם דזשענעראל מלך. האט אים דער דזשענעראל געזאגט, ס'קומט דיר מיתה. פארוואס? אי מלכא אנא, אויב דו האלטסט אז איך בין א מלך, איז ווי ביסטו געווען ביז יעצט? האט ר' אהרן קארלינער זיך געכאפט, דער אייבערשטער קען פרעגן די שאלה אויכעט, קומסט צו גיין ראש השנה און דו זינגסט אזוי שיין המלך, ווי ביסטו געווען ביז יעצט ברוך הבא רב זעצט יעצט ביסטו געקומען? במילא האט ער גע'חלש'ט. אז מען לערנט פאר ראש השנה וואס איז ראש השנה און וואס איז בנין המלכות, וועט מען נישט פרעגן די שאלה ווי ביסטו געווען ביז יעצט, איך האב דאך איך האב געטרייעט צוגרייטן זיך פאר אן אנדער המלך, ס'איז מיין מלך, איך האב אים מכתיר געווען. זאלן מיר אלע האבן א געוואלדיגע גוטע יאר, כתיבה וחתימה טובה, אויסבעטן וואס מען דארף האבן שכל וואס צו בעטן, מען דארף בעטן צו זיין אן עבד פון דעם אייבערשטן, מען דארף צוזאגן איך וויל זיין א געטרייע עבד, וואס די מלך זאגט בין איך דארט.